Badalaf Gramin Party ke senga bangpu promeswa rongpi bangso pir thepen che otanglo. Korkanthi constituency ke parlo kang nekiling arong amikar promeswa rongpi ke damtang jang mini phai inkoira troxiani bangso pir thepen che otekanglo. Che thanda me alang like ningkan suri hinira inkoira hinia ningkan thang ni phai isiani rong eta kang nekiling arong mate ame thang arong along amat Badalaf Gramin Party pu isia party mahang patek onlo. Lapen bangso party apan ke pangtang ponji apan pura alang lihin pen un ana bangke cebor ipon bom lokasi alang liatum a party klem rapet atum lapen a hema sang ho atum pen nang pachini tun. Bonta alang li kopai ke lang no pen a jok ke dam tang jang mini phai ingora troxia ni ajo ame ke jang pen ke bur bede da jok bangso pir the pen che o nang koklo. La sopen ke damtang aru ni phai pliar ni abang ke alang li phan an ke pachorap ani u hok pon. La pen alang li rong ka chewai abirta alang li tum party klem rapet abang pu bang pi la pen adona rap jirpi atum ta karju long ji amate kachini ji aphansi therang ke atum athengno alang li korte ran rong pi la pen rong asar atum ahin pen pachini pon. So alang li pan chomrong su patutun pamika pan la pente labang so alang libangki kar bipan hai pan inut asong japu pasi nilitum nilia akorte ki bisilo kasi nilitum khai song japu ko bang mathadun pameka aben chinidun pameka labang so chinidun alama ke prang matabe alang di kar biang no pan kimisen pan ke 27 mate inkoira troxiarni Prime Minister Narendra Modi kebang dia pantame alang bang lep pramesorong pibang hanpon kar bianglong man panto kimima haking no mamate wang pen Prime Minister koson tong ni kang nima abang solam ta 27 ni paklang laban paklang det pen mat alang li bang ke laso ajo 27 ajo mek kitanglong pen masi alang li amir tuda mi juilo Dok muka pen sem singing ti Karbiang Long Life.